Nisenggipa sakantikon rimchaksoa Shillong Teer 56 channel-ona. Da·ode pangnan na·song nirongenga, Shillong Teer 56 channel-onikomo. Degembana da·alo anga baitarangko hisapembana ra·bataijokchim, na·song nikna gita man·aigen, sulsul skip ka·gija niangaibone. Degembana skanggipa Sonibar salo baita kal·anga nirangchinamo. Sonibar salode ian FR-o baita kal·a, 70-ko kal·amo. Degembana second round-o baitako kal·a, ian 98-ko kal·jokmo. Da·ode ian 70-ni gita aro 98-ni gita anga tariembana, hisapembana ra·bataijok. Na·songni aida baksa ba jumang baksa meligenchim ong·ode kal·ina gita man·gen. Da·ode skanggipa date-ko nirangchina. Da·alni date-de ian 29, jadok 2026. Degembana house aro ending-ko nirangchinamo. House aro ending-o baitarangko hisape ra·bahachim, skip ka·gija sulsul niangbo nikangna gita man·gen. Skanggipa house aro ending-o baitako ra·baenga. Ian 4 aro 9-ko ra·bahamo. 4 aro 9-ko, na·songni jeko man·a, 4 aro 9 baksa nangrimate kal·bone. Na·songni ending man·genchim ong·ode house-o done kal·bo. House man·genchim ong·ode ending-o done kal·e nibone, 4 aro 9-ko. Degembana 49, 94 dakeba tari kal·bo, double number tarigenchim ong·ode, value-ko tarigenchim ong·ode, ian 44, 99 dakebana tari kal·e nibone. Na·songni namnikgenchim ong·ode kal·bo, namnikjagenchim ong·ode, ba na·songni aida baksa melinikjagenchim ong·ode kal·nabene. Degembana ian gnigipa gutirangko niangskanokmo. Skanggipa baitako pangnan nirongenga, ian hit gutiko nirangchinamo. Hit gutio baitako ra·baenga, skip ka·gija sulsul niangbo, ma·sina gita man·aigenmo. Hit gutiko nirangna skang gital mande angni channel-ko nichenggenchim ong·ode, subscribe ka·embana dakchake donangpabo. Jedakode na·songni phone-o salanti notification man·sona gitamo. Aro video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·na gita gualpanabemo. Like ka·embana support-ko mesokna gita like ka·e donangna gita gualpanabe. An·ching da·o joljol hit number-rangko nirangchina. Hit number-o baitako ra·baenchim ian 45, degembana 40, degembana ian 42 mo. 45, ian 40, degembana ian 42 mo. Iako na·song namnikgenchim ong·ode, na·song aida baksa meligenchim ong·ode kal·bo, melijagenchim ong·ode kal·nabene. Degembana ultagenchim ong·ode ian 54, 04, degembana 24 mo. Ian dake ultaembana kal·e nibo, na·songni aida baksa meligenchim ong·ode mo. Iakode ian 40-kode ultagijaba kal·aibo. Maina ian 04-de kal·gijan bilsi 7 bilsi 8-rang ong·angpilenjokmo. Unigimin haida kal·jawakon mo. Indiba second-ode kal·enga, first-ode kal·jaengamo. Unigimin iakode minus ka·bo, na·song kal·jaoba namaiamo, 04-kode. Degembana gnigipa normal gutiko nirangskana. Normal-o baitako ra·baengachim ian 95, 90, degembana ian 92 mo. Iakoba na·songni aida baksa melinikode kal·bo, melinikjaode kal·nabene. Ultagenchim ong·ode ian 59, 09, 29 mo. Ian dake ultagipakoba na·songni aida baksa melinikode kal·ataibo, melinikjaode kal·nabe. Angni hisap gita batkale kal·nanggipa ian kosak line ong·enga. Komi kal·e kal·nanggipa ian ka·ma line ong·enga ne. Na·songni ska aro namnikamo, jeko kal·na ska ba choose ka·embana kal·ataibo. Degembana extra guti anga minggni ra·baenga. Iakoba na·song aida baksa melinikgenchim ong·ode kal·bo, melinikjaode kal·nabene. Extra gutio baitako ra·baengachim, nikangna gita man·aigen ne. Ian 25 aro 20-ko ra·bahamo. Iakoba na·song ulta ka·embana kal·bo, ultagenchim ong·ode ian 52, 02 mo. Ian dake ultaembana kal·e niaibojok ne. Na·songni jeko namnika, ba na·songni aida baksa melinika, chu·gimikko kal·gijaba kal·ataiboha ne. Da·alde chance ong·e nikenga, kal·aniba. Unigimin na·songni aida baksa melinikgenchim ong·ode kal·e nibo, jeko namnika, ba jeko choose ka·e kal·na ska, kal·ataiboha ne. Iarangsan da·alna ra·bagipa target number-rangde, nisenggipa sakantikon mitela.